Aise, Isor tala kam kuribo. Bible te koa nishina, ami khan ek din ekta famine ahibole ase koise. Ekta time ahibo, famine ahibo. Etu tu kha laga no, pia laga, etu khabo laga thirst nohoi kene. Isor kotha hunibole bishi mon thakile bi, hunibo napara time ekta hoise. Ami khan last din bishi hushar kuribo lage. Ami khan Amos chapter 8 verse 11 aru 12 te sai ase. Amos chapter 8 verse 11 aru 12 te sai ase. Ekta time ahi ase koise de, etu famine ekta ahi ase koise. Ki laga, kha laga nohoi, pia laga nohoi, Isor laga kotha hunibole bishi mon thakile bi, hunibo naparibo laga time ekta ahi ase. Ami khan Nagaland te Christian state bishi koi. Etu Christian laga jaga koi, biswasi manu bishi borta hoise. Biswasi borta howa he danger hoise de. Naam tu cholai kene biswas te nathake. Aru Christian laga naam tu cholai, attitude te bi etu nathaki jai. Aji ami khan biswasi manu khan Isor kotha hunibole kote jai biswas. Itya kote jai bi apuni rasta te Isor kotha bi hunibole paribo, online te paribo, kote literature revival te Isor jaga jaga paribo. Ami khan ekta time ahibo koise, itya tu ami khan eneka time tu pa ase, hoilebi ekta time ahibo koise. Apuni Isor kotha bishi hunibole mon thakile bi, hunibole napabo laga ekta ahibo koise. Aji ami bishi hushar hobo lage. Aru revival meeting hole bishi serious hoi jabo lage. Aru na serious nohole tu Isor kotha hunia bi apuni ene bijin khali de, khali laga, laga hobo. Aji ami bi pratna kura nishina aji Isor laga kotha huni kene apuni laga bitor te hale na, apuni khali huni kene bahar te phelai de. Ekta bishi etu church leader maiki ekta, ami log pratna kurise, tai pratna kurise, pratna kurise, tai dur para, Vellore para ami log pabole ahise, pratna kuri thake kotha dia piche tai ami ke ki kurise jane? Tai ke aru Satan para tai ke disturb kuri ase, disturb kuri ase, kurise moi tai gari cholai kene tai ke etu authority verse khan koi ase, recite kuri ase, tai ke verse khan koi ja, last te moi tai ke Mark chapter 16 verse 17, 18 tu apuni ebar puri dibo koi Bible tai ke puri, puri, puri. Sir, ami etu tu na puri bi memorize jane ho kucho. To etu memorize kuri kene kineka Satan apuni bitor te ase ho kuche tai. To so memorize tu jane, hoilebi implement na kore. Ami jane, puri thakile, hoilebi Isor kotha apuna bitor te nai ho. Tai mane tate para hari jai. Ami khan religion te hoi jai so, relationship with God te nai. Christian ase, girja jabo lage, alag alag te koi thake, hoilebi nai ho. Aji ami bishi hushar hobo. Aji sai communication bishi bhal. Aji ami Isor kotha live para manu Facebook alag alag sob sabo pare. Sob te gospel jabo pare. Ekta time te ami sob log jabo bishi. Ami kiya na aji kali mola Facebook te kiya ne alag alag jaga te bishi prochar korise. Aji kali bishi guys bole Facebook khan te bishi prochar khan di de ami bahar te India bahar jala ami ke duri jai. Tore etu wise para ase. Kya hobi Facebook tu ja ase, ki online ja ase, fake ministry khan bi ahi kene takhan laga personal etu group te aru ja, gospel te ja, bishi. Aji etu gospel, etu technology bhal para use kore tu, manu ashirwad pai. Bia para tu manu ke bia de jai thako. Etu eneka use kora bishi bishi thako. Ekbar ja moina age te moikhan etu Nepal te jaisile. Ekjon ke bi najane, tai ke bi log napai. Taile American team para ekjon ahi takhan crusade etu youth camp loi thaki kene. Ahi kene first time ahi. Pastor Chris bole ko to, "Ami pastor nohoi, pastor khan bi phone ami ke bisari kene ahisu. Ami to pastor khan bishi kote ase la ne. Ami apuni ke bishi sal bisarisile, log pa na hoi, aya apuni ke log pa na bishi kene." Etu sal tai ami ke koise, oh, etu Indiana ne, etu America te ekta states te tate aru prochar kore, din thak pai. Chapli pra ahibo lage de kene. Isor cha bole June last week te US te jai jabo. Ek mahina tate prochar kuribo. July thakibo, August te. Le tate eneka mati eman solo Facebook para, Zoom para eneke jani kene mati ase lo. Technology na thakile na jabo. Corona aha time te bishi bhal ekta tu, corona para international jabo parise de. Corona aha na bole ketia bi America te bi na jabo de. Alag country te bi, Korea ka alag alag ketia bi na jabo. Corona aha tu bishi bhal. Aru tu corona ahise, ghor bon kuri kena, hachi kuri bi bhoi, na bhoi, handshake kuri bi bhoi. Alop bukhar sordi hobo, aru corona ase, osor jabo lagibo. Amar corona ase, international ke janise, Zoom service khan ase, prochar kora tu, America manu khan, Canada manu khan dikhi kene, etu manu khan ahi kene, prochar kore, invite kora ase to, corona aha la khan tu bishi lab. Aru corona ase, bishi dur hoi jai de. Corona apuni manu poisa bi, manu poisa bishi paise. America laga poisa nohoi, America para manu account te potha tu dur hoi jai de. Apuni corona ahe, corona para mori jai. Kunba tu salo bhoi para. Kunba tu bimar manu hoi kene bhoi para mori jai. Aji aman biswasi khan, taile Isor la kotha kobole. Time pa tu manu khan ke koi thakibole ase. Prostrate nai kene ekta bacha thakise, 10 saal hoise, tai uthibo napare, hilibole dukh pa ekta bacha. Moi tai ke log pa nai, only pratna kuri ne, olive oil opor te pratna kuri ne, tai ke malis kora, 7 din te malis kora, ekdom active hoi, ta manu eman khushi pai kene, aji yate kene pratna kuri thakise. Praise the Lord. Aji phone para manu ke log pa, manu sob phone para manu khan healing pai de, hoile aji phone para ki kore? Aru moi manu khan ke koi thake, Bible te tu, "The love of money is the root of all evil." Poisa taka khushi pa khan tu Satan laga, hoile etia tu version alag hoise. Love of mobile hoise de. Mobile tu Satan laga evil. Etia tu mobile laga tu ama baba bacha eki logote bhat khabole bi time nai de. Bhat kha thakile bi tok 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 tok. Bhat kha eki logote bhat kha ghuma bi. Mobile pillow osor na thakile ghumabo napare. Etu opor chari di paikhana kore bi toilet bi mobile to najai, paikhana bi naulai ho. Ashri hoise de. The love of mobile is the root of all evil hoise de. Mobile nalole pisap bi naulai, mobile nalole paikhana bi naulai. Ajikali mama ola hoise de. Na durile tu toilet jabo, mobile lobo lagibo. Satan para ami ke capture kuri jai ase. Hoile ami wise hoi kene Isor la kotha bhal para share kuri ase to. Etu mobile to bishi ashiba pa to, kina live telecast jai ase to. Isor laga mahima jai ase to. Ami to mobile bishi ase, America laga mobile bishi ase, prolobhon jai ase, hoile bishi ase de. America laga mobile charta ase, etu gift paise, ekta bi kinya nai, US te prochar kuri dise, ekta bi chola nai. Ghor te rakhi de. Aji etu para bi tinta tu Dimapur te aise, mobile khotom, battery khotom ho, khali charge ase, na chole. Kunba ke dibole bi pratna kuri ase, hoile mon na chole. Ekta evangelist ahi na ami ke pratna kuri, "Sir, apuni la Apple phone kunba ke dibo." Oh, apuni pratna na kurile apuni ke dile bi hath pura churibo koise. Pratna para pai jabo, ami na ne pa nai ho. Na pratna thakile kunba ke dibo. Ki ase ki jane. Di diye de, ami khushi pai, papa di diye de. Second phone na diya khushi pai. Hello, Isor ami ke di